Native American ho hi tuna United States ram ribor vel lo tu masan nia chunga te chuan tuna Alaska le Hawaii po so atelani Red Indian nam kan ti hawa hian nam sang sang anom vele zel bokani chik zo ka thlir chuan songlai mun vel lo tu masa te chu Indians ti hi ania lo tu nung te hi indigenous ti ani Native American ti hi newspaper sang sang le academic group 10 khattena an soilar thindana nia chuti rualin Canada rama native people te so first nationalist ti in riat ani ve bok thuinani kumza bisom pangana toblama tangin European ho chu America khumola an pem lut sup sup maya America khumola lo om honen anin hirng ho to nge ni Native American mitom zok chu sapel tu an ni thina an history von thadan ber chu thu in hlan chon le lemzia kani chu wangchon jek tu sang sang te zia dan po a in kal tanual mai ni America khumola anvalu tir chuan Christian pemlu thole Red Indian ho culture chu in anglo tak mai hi nia tin Native American ho le European pemlu tho chu anin mil lo hlea in do na te achuk ta hialani European ho valut chuan in na an puluta zong shri wang po in Native American stam tak an thi pha ta hialani Kovela Ice Age thlen hunun ber kum sing thumatanga kum sing khat liam ta khan Siberia le Alaska in gara tuipui noya leilung omkha tuipui atangin alawin kho chuka chu Bering Land Bridge tiania khul tamna mun ania wangin sakor sajukle cycle ten chulai vel nim chu an tlan thuinani zoi in Siberian phulrai mun lama nam ho chu sapelin Land Bridge an lu chawa America lam anon hoi chantani Ice stop lama chuan vura tui chanta tui chim chinalo sanga kum sing khat liam ta khan tui chuan in bridge chu achim pilta ti chuan North East Asian ho chu anlo om sang ta ni Siberian sapel tu ho chuan Alaska vau kam har lam an pan zela Mackenzie River Valley po an kaltlang phaita zela archaeological evidence atanga lan dan chuan kum sing khat le sanga liam ta khan Central Plains of America chu lo lum ani to ni anu kum sanga South America lama po mishing an lut phai le ta ni vura tuiral ta ka chuan Northern region sa chuan ramsa an tlain mishing po an khosa thei ta ni tin kum sang riat liam ta khan sapel ho chu America khomol pui chaklama an luta Newfoundland a lut phain Prairie Province of Canada an thleng phai ta hialani kum sang sari liam ta khan Northern Coast of Canada cheng ta chuan ommun het nain Luisa nei bera zoi in khochak lam an pana Arctic Circle ramri an thleng phaya anhuwa Greenland an lut phai le ta ni chung ho chu tuna Eskimo kan ti ho hi an lo ni chhaw le ta ni America khomwal thlai chin chu Tehuacan Valley tuna Mexico khopui tanga chim sak lama ain trana iskut le marcha hi an chin masak merani chumi nu re lo te a veimim chin ani le a bin le ompong chinin azui le ni heti hunlai hi chuan America ran vul alani lawa BC sang thuma heng laya khosa te chu lo nei mi an lo ni ta ni ti chuan South America lama sapel tu hawan lo om chho vele a North America lama Portland song chu sapel mi an ni South America cheng ma saber te chu Peru rama Chicama River narlam Waka Preta son an khosa a BC sang hi le changa a cotton an chinga puan an ta thiam tan ve ta ni America khomola civilization masaber chu Gulf of Mexico vaukam shula umthina Olmec people anti ho khan nia chu BC sang khan le zat ni vel khani chunga hunlai chu maisini te Rosanu warte Northern India Aryan ho hunlai le China rama sang dynasty hunlai nen khan ain rualani chuti hunlai vel tho chuan Hebrai ho kha Egypt atanga chuakin sinayan kaltanga kanan raman panani Central America Olmec ho civilization nu hian kumza thuma veilea ti chuan South America lama civilization masaber Javin culture of Peru allowing vele bokani heng American civilization panni Mexico le Peru om te hian kumsang ni layan oni archaeology lama tanga hriat thei chu heng atanga culture sang sang loin ir chuak hinia Spaniard anvalu hunlaya lo khosa te khan nia Spaniard ho chuan an vasudar ta vek mai ni chung ho chu ancient Maya kan ti khan nia chuti rualin Aztec le Incas po culture lar takan ne
North America cheng original people dekha andar zau hlea North America chak lam chu ramotam em na ni a sajuk le sakhi po antama anpel thin reng ani thanglam hun le hol vela phul huna chuan camel sai pachal le sakur aum bera chim thanglama chuan satenaw deu anpel thin thungani Arctic North a phei chuan sa anpel na sa thin hlea luilam sa ai ma in sapel an ching zo kani chim thanglama khu umma saber chu second millennium BC khana nia mai is good le vai mim te an ching ber thina ni chuan thlai chi chu chimlam civilization changkang jok Mexico tanga anlak lu nia BC sangkhat vela tangin thlan mol an siam tana chungte chu thingmang te siam an nia North America thlan siam ma saber chu Ohio Valley Edena culture hunlai me ni BC kumzabi pakhatna tanga zabi pakwana eri hunlai North America chuan thlan siam atam to hlea hemi hun no hian North America rambung pania te chuan huan siam nei dan thazok an theveta chung rambung pani ta chu Mississippi Valley le Southwest ani lo nei lama ma son tur chuan khuadina a hu hawa omalo chula chu chuan khuwa mi te ma sona le changkan na akeng tel ta selani kumsang khazali somko pani khan Columbus Point America khomol awak movea Columbus le Appleton Valley chu Red Indian hotan chiadna anitlat thungani asan chu ani ho chuan America khomola natna sang an pulut miotinani Red Indian ho chu European hovin an buma an ka plum boka chu Red Indian ho pun theilo phana pakhatani historian ho chun American culture lo umsa kha pre-Columbian antia tin America khomola lo umsa original people ho chu Indians tia soi ani bokani achan berchu America khomol pui muchuak tuwa chal Columbus kan America khomol awamo khan Indies ram amutai mo aintia ami cheng ho chu Indians atia don thlenging khang ho kha Indian kan lo ti phatani European ho an valu khan America khomola ram hun sang te anopa anvat lo po masak berchu tuna Florida sonia Gulf Coast su Spanish explorer ten anluani kumzabi som parukna tanga som pakwana thlengkhan Indian ho an tlem chak hlea achan chu soito angin European hovin natna an putlu wangania tuna hian United States of America Native Americans nam engzan ngiam ti po hi hriat harsa takania kumsang kha zariat khan native population chu noi ruk velania kumsang kha zaria le som kho chho phei kha chuan noi hi le singa lek anitani kumsang kha zasari le som ruk le pathum khan British Sipai Commander in Chief Sir Jeffrey Amherst Indian nam ho tha chiminan blanketa zong khrinat na akai tir ho Indian nam pek thojeka ma se chuan ro mana chu a hlotlin pui time ti ero hria chu anita lem lo ni kumsang kha zasari somnga pali le sangha zasari somruk pathumin kar khan Native American nam tam tak chu friend and Indian or 7 years ora antela chung ho chon far trade an boy poya France sipai ho thurwal puin British colonial militia an epani chuti rualin British ho po Indian nam then khatin an ram hum halan do wangin an no pui ve bokani European ho chon Indian ho chon sum don puya ramsa chi sang anin thleng ton thrinani kumzabi som parukna khan Spaniard le European dang ho chon America khomol mun sanga sakuran na luta abikin Mexico an la lut na sa hlene chung sakor then khachu an plan chuaka ram hnoya an mani in anin thla pung ve ta zela puna lo in herliam zelangin an lo tam ta hle mai ne Native American ho chon sakor su an mang tangkai ta vio maya an culture thlenga herdang lam tu lo ni mai baka sapel nan tele thil dang atan an tangkai pui ta vio mai ne kumsang kha zaruk samsari panga khan King Philips wara no chuaka chu Metacons wartile Metacoms Revelation titain an soibok thruinani tona Southern New England Native American haule English colonies le an thurol pui Native American te inkara indona chu thlenga chu kum sangkha zaruk samsari panga tanga sangkha zaruk samsari le paruk thleng kha awoni King Philips tha ani hnuin April sangkha zaruk le samsari pariat khan Casco Bay arem na thu sain ani tane
American Revolution hun lai khan rampiang hlim United States le Native American ho tlon lungoi tlat tu British su aninap hlea Native Americans namzok chon in British anno pui ngala Indian nam ho zinga United States sarkar thopui tu masaber chu lena pian nia atowa British son in kumsang kha sari somrian le pathum khan American ho chu Treaty of Paris asiam puya dichon Native Americans terrorist tam tak chu United States nena hlan aloni tane kumjabi sompariat na hunlain United States chon ram online zon tana sarkar chon Native American ho ram tam tak chu in rem na mangin alai sakta zela American Revolution huin ram ti zona na heti ram nei sak policy hi anasa zol em maine kumjabi sompariat na top lama Washington le Knox reformers and Indian nam ho le khazir tirin an support tan boka kumjabi sompa kuana apo American chon ram an zo zel renga Indian nam ho in kara po in dona om zela hun sang sanga Native American ho le American po anin do zela sutian ram in chu wanga in dona chu Indian wars tini kumsang ka zare le som thum chau khan President Jackson chon Indian Removal Act of 1802 asaina chumi policy chu an ram then kha chu non native settlement chautan ruaman anita tinani a hei hian in trials of tira ring nge ni kha Native American chon American Civil War lai khan Union lam le Confederation military lam an pui ve ve a Indona achua khan Cherokee tam takin Confederation tho pui line attention in north lam an tran thunga Native American namzinga US khole tuya chhertel masaber chu Cherokee namanni chu kumsanga zaria le som pasari khanania American Civil War zoa Indian Appropriation Act of 1871 pasania June ni sangkhaja kosam ni le pali khan US Republican President Calvin Coolidge chuanin Indian Citizenship Act asaina chudana chon Native Americans zong chu American khwale tui tia puan anlo ni tani tin United States a cheng Native American singli le sangli velin indo pui pahni na lai khan US an lo pui to bokani Red Indian kan ti ho nama hian nam sang an tam hlea Antrong society le chin dan po ain ang lo hlom le bokani tuna Red Indian kan ti ho thla tu sapel tu masatu nam te khan kum sing khat liam ta khan thirman ro an man ma zongin lung riam sei an manga European so point chutiang thau chu an mang ve bokani mase European ho chu no chang kang masa man ro thar le thazok an siam chuak thiam ma bikani huna local zela Red Indian ho chon ral thom le sapel nan thal world club le fei an manga European Spanish havin North America kumzabi som pasarina khan sakur anton luta Native American ho chon man tangkai dan an lo sira an tangkai pui ta phian renga chu chon an culture thlengin a her dangnam zotani Native Americans ho chon indona an salman ta chu Europeans lo lu tho nena an sal thina chungsal ho chu bule bal chinna ramdanga thon turin an nei thina ni chumi za che chu ni atia record om lo na zirmi te chu danin Native American singtel chu salatan Europeans hawin an layani Native American ho Salaman thwin chu kumsang kha sari le som thum khan ato ve ta chauta ne Salaman lo wangin Indian ho chu anin dona sa thwin leya chu chunin yamasi war a hring hialani